Cantáis seo Anion na Chéile an grúpa rap Crisscross. In a row Chris Mac Daddy Kelly agus Chris Daddy Mac Smith in a Wilda. Mar sin seo linn an Crisscross. Tá sé muid le na cása. Caithfidh siad a bheith spréite agus glúine lúpa agus an cheadmhaid atá muid déanú ná an Crisscross. Chris Cross. Chris Cross. Jen cén si go bhfuil de brú amach. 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 Anis, Jenny muid na leabha, so Jenny muid an leabhheas ar tús. So, tá tú ag brú amach. Leabh clé, brú. Leabhheas, brú. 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 Cad muid an bhairteach chu le chéile. 1, 2, 3. Bum, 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 bum. Brú. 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 Sheets. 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 Agus sin é an Crisscross. Agus inis, chuir muid le ceola.